Comme une sœur tête coupée, elle ressemblait à sa poupée. Dans la rivière, elle est venue tremper un peu son pied menu, par une ruse à ma façon, je fais semblant d'être un poisson, je me déguise en cachalot, et je me couche au fond de l'eau, au fond de l'eau. J'ai le bonheur, grâce à ce biais, de lui croquer un bout de pied, un bout de pied. Jamais requin nage en répond, jamais rien goûté d'aussi bon, rien d'aussi bon. Elle m'a puni de ce culot, en me tenant le bec dans l'eau, le bec dans l'eau. Et j'ai dû pour la pitoyer, faire mine de me noyer, de me noyer. Convaincu de ma voix roxy, la voilà qui se radoucit, et qui m'embrasse et qui me mord, pour me ressusciter des morts, citer des morts. Si c'est le sort qu'il faut subir, à l'heure du dernier soupir, si dénoyé tel est le lot, je retourne me fiche à l'eau, me fiche à l'eau. Chez ses parents le lendemain, j'ai couru demander sa main, mais comme je n'avais rien dans, la mienne on m'a crié va-t'en, on l'a livré aux appétits, d'une espèce de mercantie, un vrai maroufle, un gros sac d'or, plus vieux qu'Hérode et que Nestor. Et depuis leur noce j'attends, le cœur sur des charbons ardents, que la faucheuse vienne couper l'herbe aux pieds de ce grigou, quand elle sera veuve éplorée, après l'avoir bien enterrée, j'ai l'espérance qu'elle viendra faire sa niche entre mes bras, entre mes bras.